Corremos por todos los afectados por las inundaciones de Valencia. Corremos por todas las víctimas y por sus familias. Corremos por los que han perdido su hogar o su negocio. Corremos por los voluntarios que nos están ayudando. Corremos para recordar que Valencia sigue necesitando ayuda. Juntos somos más fuertes. Together we are stronger.